Khulumkha, ani bumung Birendra Tripura, Naran, Tripura dopha. Tabuk sara prithibi twiwi corona virus twi je mohamari choli tongo, ebong o mohamari ni twiwi chini Bharat bo phai sokphaikha. Bharat ni tabuk je corona virus manjajak, tini jora twi 5194. Hingke tai nini recovery wngkha 402 jon, ebong tabuk jora twi corona virus manjagwi thwinai 149 jon. I obosthaoi chwng jara Tripura dopharok chwngbo o corona virus ni je prevention, mane bono kaswngnani bagwi je raida, Tripura sorkar totha Bharat sorkar bai je saklaijakmani lockdown no chwng kaham khai ma maninai, ma khlainai. Chwng bono khaitani chwng mask ma thepanai, mask kwrwi hwnkhlai gamsa bo kaisa mwkhang, bukhuk, bukungno ma phanwi ma tongnai, ebong phataro thang phaiklai yakno sabon bai ma sunai, ebong saluk waitham waibrwi sabon bai ma sunai. Hingke kunu karon twi kwbang khai nungna nangnai, hingke nwng tai twitung som rwgwi totra kusuklai bono gor gor ma khlainai, som bai salo waitha khlai ma khlainai. Hingke nini thwndrwi jatiyo kwkhwi manwi ma chanai, bono bagwi kunu rokom thanda manwi ta chadi, bono ma khlainai. Ebong ri chong sadung ma phranai, sadungo 25 degree ni swkang wngkhlai o virus tikimya bo sadungo thwi thangnai. Bini bagwi phatarni guri phaiklai bono jodi sumya wngkhlai loge loge ri kanchli khugwi bono sadungo phrandi. Sadung phrangkhe o bo thwi thangnai. Abtwi ma cholanai chwng wngkhlai nini bini bade bo chini jokhon bazar thangnai, bazaro kaisa bai kok sanai, ekta minimum nini 2 hat langcha khlaiwi kok ma salainai, ebong bukhugo gamsa yangkhlai mask ma thepanai, thepawi kok ma sanai, kaisa bai kaisa ta guridi, nok bising tongdi, nok bisingno chadi, dorkar sara bazar ba kunu cha dukan, kunu jagao ta thangdi, kaisa bai kaisa ta malaidi je Bharat sorkar. Ebong o lockdown twiwi ba kunu kaisa bo jodi maniya hwnkhe bo tabuk ainoto dondoniyo wngkha. Ebong keu jodi bono complain khaikha bo twi lockdown maniya hwnkhe bono police rom twlang phainai. Ebong bini bagwi chwng jara Tripura dopharok joto chwng bono ma khlainai. Jara mwchaya ma lwngya tongnai rokno bo ang sanai muchungo, jara chini kisa misa chakri khainai, rangkhok puisa gwnang, jotono locally, mane o jani jani jagao rang rok collection khlaiwi mairung bai chajaknai rok bono kisa chubanani bagwi ang jotono koio. Karon tabuk Tripura rajyo onek jagao chini Gondachara, ei Longtrai Valley, hingke Sabrum, Bilonia, Santir Bazar joto chini chubalai buthu ebong pungmarok milogwi jar jani je samortho onusare mairung, chajaknai ganja, hingke mui kwthwng rok baglai tongo. Ang taibo chini obtwi tongo, borok joto ani khabai khubai koio, nok jera riya khorok, nokbo chubalai di, bono chubanani bagwi chini borok mwchaya ma lwngya tongnai rokno. Ang aro taibo sana muchungo chini montri, MP, MLA, MDC tongnai rok jate sak tharwi i bipodni somoyo Tripura dopha totha pura Kokborok sanai dopha Tripura basi ebong Bharotiyo jotono chwng thansa khlai i corona virus mahamari no chwng kasuknani nangnai, chwng jotono thansa khlai bono ma tisanai ebong sorkari je nirdesh tongmani, sorkari je saklaimung, Tripura ni mukhyamantri, Bharat ni pradhan mantri je je saklaimani corona virus no kasuknani bagwi chwng Tripura dophani borok rok chwng joto ma maninai bono. Bo manwi yangkhai chini somo bipod, America o sachar dino miya dino 1400 borok thwio, hingke ni Italy o sachan salo 900 borok thwio, Spain o thwi tongkha, abotwi hai wngnai. Chwng tabuk stage 2 thangna nai tongo, chwng bono kasunani nangnai. Ang obono jotono sagwi ani kokno joto Tripura dophani takhukrok bukhukrok ma pharok no ang saklaio, nok joto bono o tongmung chamung rokno agini hai tongyangwi tabuk corona virus wngmani loge loge chwngbo o corona virus no kasunani bagwi chwng o tongmung chamungno ma khanai, ri chwng ma sunai gono gono, hwnklai chwng kaisa nokbai kaisa thangya ma tongnai, ja ja dorkar nangkhai nokni nokhoi bono tubui bono thok thuya ma chalainai. Aswkno sagwi takhukrok bukhukrok jotono ang aro waisa i lockdown no kaham khai maninani bagwi nono khabai khokbai khukbai nono koijago, jotono taisa khulumkha.